10 secondi vabbè ma mi metto qua io da stradotta qua mi ci sono messo a sparare l'ho fatta il punto luce verde stanno arrivando pronti ho troppe fratte bloco e a Diego è infame Cocane quanto c'è vento Adesso è preso mia zia Dai ma i miei pallini non ci arrivano Non è impossibile C'è c'è andato l'evento Dai mia zia non ci arriva Quella è veramente mia zia Quella è in flat can Arrivo Prima la cassa E' troppo poco esposto E non so perché va pure Oh niente Vai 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 Non ce la fanno Porto cane porto cane porto cane porto cane porto cane Non ti spara Jonathan non ti spara l'arma Non è vero Non è vero Non mi piacciono Non è vero vai con i mozzi come vi pare ragazzi si muovono si muove ma quanto abbagliare ci hanno due un po' si lo sapevo vi faccio una cosa sia sottotiro sottotiro bandiera presa sottotiro sottotiro raga non tutti qua allargatevi anche a destra a sinistra sottotiro sottotiro non ci arriva sottotiro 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 è fighissimo tango down oh è morto è morto se mi copito vado con Gionadon ragazzi fai un po' di coltino ragazzi dai aiutatemi troppo bit Diego tutto a destra tutto a destra ok fammi passare copermi copermi bandiera presa Diego ma qual'è la bandiera questa o quella la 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 la